Þá það 5. liður, mannestefna Akureyrarbæjar endurskoðun. Guðmundur Baldur Guðmundsson bæjarfulltrúi tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fyrir okkur liggur mannestefna Akureyrarbæjar til umfjöllunar og samþykktar hér í bæjarstjórn. Upphaf endurskoðunar á mannestefnunni má rekja til upphaf þessa árs þegar að Hella Margrét starfsmannastjóri og Ingunn H. Bjarnadóttir verkefnastjóri starfsþróun mættu fyrir bæjarráð og lögðu fram tillögu að framkvæmd að vinnu við endurskoðun á mannestefnu. Mannestefna var upphaflega frá mars 2009 og átti nú að endurskoða á 4 ára fresti, hafði nú eitthvað farist fyrir og við töldum brýnt í rauninni að ráðast í framkvæmd á þessari endurskoðun á þessari mannestefnu. Hluti af mannestefnunni var líka, eða í rauninni þessari endurskoðun var það að líka að samþætta 3 stefnur, þar að segja mannestefnuna, þjónustustefnu og velferðarstefnu sem svo var nefnt, velferðarstefnu fyrir starfsfólk sem að fekk það góða orð hér því að það var einn bæjarfulltrúi sem að vildi breyta nafninu á fjarvistarstefnu í velferðarstefnu. Þannig að þarna í rauninni var verið að nota tækifæri til þess í rauninni að samþætta og búa til eina mannestefnu. Starfshópurinn var skipaður í kjölfar og þetta var í rauninni samþykkt á bæjarráðsfundinum að fara í stað með þetta og starfshópurinn var skipaður 12 starfsmönnum Akureyrarbæjar og þeirra hlutverk var að fullvinna drög að endurskoðaðri mannestefnu. Það má vissulega gagnrýna það og sjálfur sé kannski andvaraleysi okkar bæjarráðsmanna á þeim tíma að það hefur kannski verið ástæða til þess að hafa inn í þessum starfshópi fulltrúa úr pólitíkinni til þess að bara fylgjast og taka þátt í þessu umræðu. Hins vegar tel ég nú eins og stefna liggur fyrir að það hefur verið unnið afskaplega gott starf og það var nú þannig að stefna var kynnt. Þessi hópur hélt samtals 10 fundi á tímabilinu 15. febrúar til 11. júlí og stefna var kynnt fyrir öllum nefndum bæjarins, auk þess sem að hún var kynnt stéttarfélögum og starfsmönnum Akureyrarbæjar og mönnum gafst kostur á að koma með athugasemdir og innlegg í þessa starfsmannastefnu. Þannig ég tel nú að það hafi verið afskaplega vel staðið faglega að þessari endurskoðun. Þannig að það bárust náttúrulega vissulega umsagnir frá starfsmönnum, stéttarfélögum og fagnefndum og til þeirra, það var tekið tillit til þeirra umsagna og þeim svarað eftir atvikum. Þannig að fyrir okkur liggur hjá þessi mannestefna sem að hér til samþykktar eins og ég sagði áður. Ég ætla ekki að fara yfir einstaka þætti mannestefnunnar. Ég veit til þess að einhverjir bæjarfulltrúar komi hér upp og ræði þetta að einhverju leyti, en ég tel náttúrulega mikilvægt að menn líti á mannestefnuna sem lifandi plagg. Og það er náttúrulega ljóst að í kjölfar þess að við samþykkjum hana hér í dag, sem ég gerir ráð fyrir að verði gert, að þá verði þetta kynnt fyrir starfsmönnum og öllum vinnustöðum Akureyrarbæjar og þessu verði síðan fylgt eftir. Ég held að það sé lykill að góðum vinnustað að hafa góða mannestefnu og ég held að þau atriði sem hafa verið tekin hér inn í þessa stefnu séu liður í því, það sem við öll viljum stefna að gera Akureyrarbæ að góðum vinnustað og bæta starfsandan á öllum okkar starfsstöðum. Þannig ég fagna því að við skulum vera að samþykkja þessa mannestefnu hér í dag og klára mál mitt með því að ég óska eftir því að bæjarfulltrúar samþykkja þessa stefnu hér í dag. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú bara byrja á því að hrósa þeim sem koma að vinnu mannestefnuna. Mér finnst þetta vel unnin og skýr stefna. Hún reyndar í lengra lagi en ég held að sé ekkert annað sem að ég hefði viljað sjálf sleppa. Mér sýndist á öllu að það hefði verið komið til móts við flestar athugasemdir sem voru gerðar. Ég sérstaklega ánægð með að sjá ábyrgðarmenn á hverjum lið
og ég held að það ætti að ýta undir að stefninu verði fylgt eftir, en eins og við vitum að þá eitt að gera stefnu og svo annað að fylgja henni eftir og það vandasama verkið. Ég er einnig ánægð að sjá að þarna á að mæla mjög marga þætti hvernig til gengur, en ég hefði kannski vilja sjá enn fleiri tölulega mælikvarða á hlutamarkmiðunum, en þannig að það vantar kannski framhald að sjá, að við setjum fram hvenær við teljum árangurum vera góðan, hvenær viðunandi og hvenær slakan. Og ég held að það myndi þá kannski bara hjálpa okkur til í framhaldinu við að kannski forgangsraða aðgerðum í framhaldi af því að þetta mælt. Ég hefði mælt mig bara í kjölfar að við myndum setja, ég veit kannski hefur það verið gert, að það er sett upp aðgerðarskjal sem það er bara sett inn í á hverjum tíma fyrir sig hvar við erum stödd með hvern lið, og það er jafnvel lagt fyrir okkur þannig að við myndum bara sjá hvernig staðan er hverju sinni. En ég get ekki lastað þessa stefnu á neinn hátt nema bara komið þessar ábendingar í framhaldi af þessari vinnu og eins og bara enn og aftur. Ég bara hrósa þeim sem komið að þessari vinnu. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fyrirtæki og stjórnendur hafa í vaxandi mæli átt að sjá því að ekki hægt að stóla á að góð staða haldist til frambúðar. Heldur þarf að sýna frumkvæði við að endurmeta ýmsar áherslur. Mikilvægt að starfsfólk sé ánægt í starfi og verið sé að ná þeim árangri sem lagt upp með. Akureyrarbær að bregðast við þessu meðal annars með endurskoðun á mannauðsstefnu bæjarins. Markmið stefnunnar að tryggja hjá Akureyrarbæ starfi hæft og ánægt starfsfólk sem getur tekist á við þau verkefni sem vinna þarf á hverjum tíma. Í stefnunni fjallað leiðir til að ná markmiðum starfsánægju, hæfni, árangur og velferð starfsfólks, auk þess sem ákveðnar aðgerðir eru tilteknar og ábyrgðaraðilar. Í stefnunni auk þess haldið utan málefni starfsmanna í samræmi við stefnu Akureyrarbæjar. Það velferð starfsmannsins og heildarinnar höfð í huga, þannig að ákvörðunum stjórnenda sem snerta starfsmenn sé framfylgt á þann veg að mestur árangur, sveigjanleiki og framleiðni náist. Stefnan var lögð fyrir starfsmenn, stéttarfélög, fagnefndir og ráð þar sem gefin var kostur á að koma með umsagnir. Stefnan var síðan kynnt okkur bæjarfulltrúum og farið var yfir hvernig tekið var tillit til þeirra umsagnar sem bárust. En það eins með þessa vinnu eins og aðra að auðvelt að sjá vankanta eftir á. Og líkt og bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin kom hérna inn á áðan, þá hefði verið gott að hafa pólitískan fulltrúa með þessari vinnu. En þetta bara punktur sem við getum haft í huga þegar stefnan tekin á næstu endurskoðun. En afar mikilvægt að plagg sem þetta sé lifandi skjal sem tekur sífelldum breytingum. Við þurfum samt að hafa það í huga, það eitt að setja stefnu og annað að fylgja henni. Við erum svolítið að endurtaka okkur hérna. Þegar stefnur sem þessar eru settar mikilvægt að þeim sé fylgt eftir. En hugsað hefur verið fyrir því í nýrri stefnu, þar sem verklagsreglur eru tilteknar sem og ábyrgðaraðilar. Ávinningur vel heppnaðrar mannauðsstefnu sem fylgt eftir getur skilað sér í ánægðri starfsmönnum, betri þjónustu og þar af leiðandi ánægðri þjónustuþegum, færri fjarvistum, jafnvægi starfsmannaveltum og betri ímynd stofnunarinnar. Svo það til mikils að vinna með að vanda verkin og ég fæ ekki betur séð en að svo hafi verið svo sannarlega gert við gerð þessara mannauðsstefnu og vil ég nýta tækifæri núna og þakka þeim sem komu að gerð stefnunar fyrir vel unnin störf og get bara svo sannarlega samþykkt hana fyrir mitt leyti. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Sóley Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi, biður orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér langaði bara rétt að koma upp til að taka undir þakkir og hrós vegna vinnu við þessa stefnu sem ég held sé mjög góð. Mér langaði bara sérstaklega að segja að ég svo ánægð með áhersluna á mikilvægi góðra stjórnenda. Það sérstaklega tekið fram í leiðarljósi stefnunar
sem sagt, hversu mikil áhrif starfsstjórnenda hefur á gæði þjónustunar og líðan starfsfólks og ég er svo rosalega ánægð með og held að við séum á svo réttri leið með því að horfa svolítið vel til stjórnunarinnar. Þannig að já, það er bara það sem ég vildi svona sérstaklega koma inn á en annars bara mjög ánægð með vel unnið verk. Takk fyrir það. Bæjarfulltrúi Sólveig Björk Stefánsdóttir í loki málsins. Næst tekur til máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla svo sem ekki að endurtaka það sem hér hefur verið sagt. Það er í raun og veru allt rétt sem hefur komið fram að það er mjög mikilvægt að hafa skýra stefnu og skýrt leiðarljós með vörðum sem að við getum metið í raun og veru framgang stefnunar út frá. Og það er kannski það sem ég lykilatriði í þessu og ég fagna því að það er verið að setja hérna ákveðna mælikvarða. Ég vilja sjá í sjálfu sér viðmið inn í stefnunni, hvaða mark setjum við til dæmis á það, hvaða starfsánægju við viljum sjá. Og það er 90%, 100%, 50%. Það er eitthvað sem við þurfum svona aðeins að velta fyrir okkur í framhaldinu, þeir liggja þarna bakvið þessi viðmið. Og ég tel að þetta sé eitthvað sem að komi bara síðar. En það sem að mig langar aðeins til þess að orða hérna, það er kannski það að við erum að steypa saman í raun og veru 3 stefnum. Og einna mikilvægstu þáttana hérna er ekki sístur er þjónustu stefnan sem er verið að færa inn í þessa stefnumótun og grundvallar atriðanum í henni er í sjálfu sér ekkert breytt. Og það sem er raun og veru mikilvægast þegar svona stefnur eru settar, það er í fyrsta lagi það hvernig ætlum við að innleiða þetta inn í allt starf hjá bænum. Það er ekkert einfalt. Það er mjög einfalt að setja stefnu. Það er í sjálfu sér einfalt að orða hlutina, síðan er það að gera þá virka. Og við þurfum líka að gera fólki bara grein fyrir því hérna út í bæ hvað þetta snýst. Og það er heldur ekkert einfalt. En mér langar aðeins bara hérna og nota þetta tækifæri til að fara aðeins yfir viðmiðin eða markmiðin varðandi þjónustu starfsfólks Akureyrarbæjar sem er, eins og sagt er og var í gömlu stefnunni, fagleg lipur og traust. Bara mjög flott hugtök sem er unnið hérna með. Og ef hún er fagleg þá höfum við góða þekkingu á verkefnunum okkar. Við hjálpumst að innan og á milli vinnustaða. Við beinum erindum í réttan farveg og vísum þeim áfram fremur en fólki. Við nýtum okkur kvartanir og ábendingar til að bæta þjónustuna. Við erum áreiðanleg orðvör og orðheldi. Þetta er stórt, en það er ekkert þarna sem vantar. Og við eigum að leggja áherslu á þetta allt saman. Ef hún er lipur, þá segjum við tökum vinsamlega á móti fólki, brosum, heilsum og hlustum. Við sýnum fólki athygli leið og það birtist. Við svörum símaðis fljótt og undir án þess að hann trufli aðra þjónustu. Við svörum erindum eins fljótt og hægt er. Við leitum góðra leiða og lausna. Og ef við erum traust, þá segjum við komum heiðarlega fram við alla og gætum jafnræðis. Við sýnum trúnað og traust og gætum þagmælsku. Við sýnum öllum virðingu og umburðarlyndi og skilning. Við gætum viðkvæmra gagna og upplýsinga, verið snyrtileg og berum virðingu fyrir umhverfi okkar. Og þegar ég horfa á þetta alls saman, því ég er nú búin að horfa á þetta í nokkur ár, þá er þetta ekkert einfalt. Þetta gerist ekki að sjálfu sér. Þetta eru heilmikla kröfur sem við gerum til starfsmanna bæjarins, heilt yfir, gagnvart þjónustu við íbúana sem þeir eiga vinna við að þjóna. Og það er kannski það stóra í þessu. Hvað ætlum við að gera til að tryggja að við uppfyllum og stöndum öll við þetta sem hér er sagt? Ég nefnilega tek þetta líka til mín sem bara bæjarfulltrúi, ekkert síður. Ég vildi bara aðeins benda á þetta vegna þess að mér finnst þetta flottur rammi, þetta er flott innihald, mjög sterkt og það skiptir okkur máli að við getum sagt við stöndum undir þessum kröfum, algjörlega.
þá verðum við líka að gera eitthvað til að styðja við fólk. Það er ekkert einfalt að sitja á skrifstofu og fá inn til sín mjög reiðan íbúa. Það er ekkert einfalt að halda stillingu sinni ef að það er ausið yfir mann skömmum og svívirðum. Þetta þarf að þjálfa oft í mörgum tilvikum. Það er ekkert einfalt að takast á við þetta. Og það er ástæði fyrir því að fólk er reitt. Og við þurfum einhvern veginn að vinna með það. Við höfum grunninn og nú þurfum við bara að virkja þetta eins og alla þessa stefnu. Og ég bara ber góða von í brjóstum að það muni ganga vel, en tök undir orði yfir hvað það varðar og reyndar svolega líka, bæði þetta að setja upp skýra verkáætlun og svo er lykilatriði að styrkja stjórnendur. Það er lykilatriði. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason í lokamáli sínu, orðið er laust. Sem enginn hefur hvert sér hljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu sem geta samþykkt þess að skefi merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum.